Dapat? Belum dapat, masih kecil. Ntar ya surut air boleh gampang kita tangkap ini. Di sini saja yang tidak kuat arusnya. Pada arusnya kali di situ jadi susah. Sini ya. Sini. So, ada orang yang sampai 4 orang. Di sini saja kita mancing. Coba turun dulu, nanti saya rekam dulu. Mana? Itu ya, sana ikan ini sudah berkumpul. Silau weh. Kita aja. Duluan. Kamu lupa sama matakan enggak? Apa nih yang tadi? Ih, lamanya kita cari umpan cuma begini kita dapat nih. Sebenarnya di sana tapi sudah ada orang. Sudah ada 4. Mana kan? Hah? Mana ikan itu? Oke, lihat deh. Kasih dekatin? Tidak, maju aja, maju dekat. Ikan bus. Tidak. Kasih dekatnya sedikit. Lumayan lah. Habis. Siap. 1, 2, 3. Baru tadi kejar umpan tapi makan. Sama si pasang umpan sudah strike lagi 1 ekor. Mana ikannya? Jauh. Oh itu. Mana tadi? Oke, ada ikan bubora tadi tapi dia tidak berani makan nih. Hasil sementara. Saya berapa? Sudah 5 saya? Kamu 2. Mantap ya. Kita bakar gimana sebentar? Sudah. Ikan kuri. Sudah kita perbaiki. Lihat, kesempatan nih, kesempatan itu. Jangan biar nanti. Mari.
2, 3. Banyak momen yang tidak terekam, bos. Ini ikannya. Oke, sana sudah buang umpan lagi. Makan. Ini langsung makan ya. Baru sentuh air langsung disambar nih kalau ikan-ikan begini. Besar. Gemuk kayaknya, gemuk. Putus. Putus dong. Ada banyak mata kelsan. Diputuskan nih. Hampir jatuh. Mana ikannya? Ini sini. Sekian lagi nih di belakang kak. Rekam ini. Dua, Tadi hujan nih, jadi tidak bisa merekam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, Tidak hitung cropnya. 19 semua. 19. Oke, 19. 19 ekor ikan sorry. Tempatnya di sini. Tanjung. Menyala ntar nih. Udah basah kami. Jangan sampai seperti kita orang juga Dianan. Dian siapa lari udah dulu. Kita mau bakar ikan di gunung tuh. Tidak menyala-nyala hampir 1 jam. Langsung pulang. Tidak jadi bakar. Kalian dua jadi dulu. Tidak banyak orang. Kalau bakar ikan yang kita mancing dia itu hari. 6. Kenapa kita makan yang karat-karatnya? Zat besi. Zat besinya. Ayo kasih berdiri. Apa? Kasih taruh di sini. Taruh ikannya. Kepalanya dibolas pada turun-turun airnya badannya ya, bisa turun juga lewat tadi. Tidak masak. Tidak masak saya kayaknya udah habis sebentar itu. Kelaparan. Oke guys. Mantul. Di parang itu. Saya korek tadi. Oke. Udah hangus. Duduk di sini aja. Kita rekam dulu master fishing. Apa kurang garam? Mantap. Mantap. Kenapa udah bau pari ini? Makan Adi.
Ih, masih segar ikannya. Coba tadi kita kasih hidup. Bakar hidup-hidup. Penyiksaan.